Morning, everyone. Okay, let's start with our today's lecture. Now, in the previous lecture, we have solved the same numerical by long wall short wall method. Now, solving the same numerical by the center line method. Okay. So first, as you know, first we draw the total center line of the center line plan of that particular building. Drawing the center line plan of this particular building. Okay. From the long wall short wall numerical, we have already calculated the center to center line length for the various long walls and various short wall. That will be useful in calculate while calculating the total center line length of the main walls. Okay, total center line length for the particular example. So again, for the main walls, okay, considering again the calculation total center line for the main walls and then total center line for the front veranda and the back veranda. Okay, so Japan particular walls dimension coming as to a different asset for that particular wall, calculating the separate center line there. Okay, so first total center line length of the main wall. Okay, the total center line for the main walls will be हे जे काही particular तुमचे walls आहेत, those will be the main walls. Okay, so calculating the center line length, we already calculated the long wall one length, long wall second length, and the short wall one length and short wall second length. Okay, so the total center line length will be first long wall one 2 multiplied by the long wall 2 multiplied by the long wall 1 म्हणजे ही तुमची horizontal wall consider होईल plus again second long wall that was 4 multiplied by these two long walls. Okay, so that will be 4 multiplied by 2, then again short wall 3 multiplied by 3 means this particular one short wall, second short wall and third short wall, and then short wall second multiplied by 1 or that will be this particular wall. म्हणजेच काय पूर्ण जे काही टोटल वॉल्स आहेत ते आपण पर्टिक्युलर सेंटर लाईन कॅल्क्युलेट करताना कन्सिडर केले. So the total center line length for the total center line length for the main walls will be 2 multiplied by 7.3. Okay, these two walls plus 4 multiplied by 2, these two walls, then 4 multiplied by 3, 1, these three walls, and then 5.8. Okay, this fourth wall. Okay, so calculate the total center line this way. Calculating the total center line length for calculating the total center line length for the main wall. Similarly, for the front veranda and back veranda, similarly for the front veranda, this length will be the mm, this length will be the center line length for the front veranda. So again, long wall third is 4.5. So 4.5 means this length. Sorry, this length plus vertical length that is 1.75. That is short wall 1.75. Okay. So again, total center line length for the back veranda will be okay. Total center line length for the back veranda will be again this particular length. We have to calculate this particular length. So again,
horizontal length, that is the long wall fourth length 6.15 plus vertical length, that is 1.75. So therefore calculate the center line length for the each main walls by front veranda and back veranda. Okay. So first, center line long wall length. Sorry, center line length for the main wall. Total center line length for the main wall is 40.4 meter. For front veranda, the total center line length will be 5.8 meter, and for back veranda, the total center line length will be 7.9 meter. Okay. Yes, 14.4 plus then 5.8 and 7.9. Okay. Now number of T junctions. How many number of T junctions will be there? Again, calculate the number of T junctions separately. Do not consider the secondary walls. Okay. जे काही तुमचे डिफरंट सेकंडरी म्हणजे ज्याची डिफरंट लेंथ आहे सॉरी डिफरंट विड्थ आहे ते वॉल कन्सिडर नाही करायचे. ओके. सो हाऊ मेनी T junctions will be there for this particular plan? Number of T junctions. ओके. सेंटर लाईन लेंथ कशी फाइंड आउट करायची हे सुद्धा लर्न करत चला. आता आपल्याकडे मागच्या एक्झाम्पलचे डायरेक्ट LW1 LW डायरेक्ट सेंटर लाईन लेंथ असल्यामुळे आपण त्याचं कॅल्क्युलेशन करत नाही. पण जर तुम्हाला विदाउट दिस डायरेक्ट जर सॉल्व्ह करायचं असेल न्यूमेरिकल, ओके, डायरेक्ट एक्झाम्पल वरून जर डायरेक्ट तुम्हाला सेंटर लाईन लेंथ फाइंड आउट करायची असेल, लॉंग वॉलची तुमच्याकडे सेंटर लाईन लेंथ शॉर्ट वॉलची ते नसेल तर ते सुद्धा लर्न करा. ओके. दॅट इज नॉट अ डिफिकल्ट टास्क. ओके. Or you can just again calculate the center line length for the each long wall and then calculate the total center line length and solve the further numerical with total center line length. Okay. So number of T junctions will be 2, 3. But number of T junctions is most important. Again, as I said, consider each junction. ओके. तो L जंक्शन असो किंवा T जंक्शन असो प्रत्येक जंक्शन फॉर्म्युलेट करायचा. ओके. यस. 3 4. ओके. प्रत्येक जंक्शन तुमचा जो काही आहे तो तुम्हाला कन्सिडर करायचा. ओके. स्टार्टिंग फ्रॉम द अगेन टॉप, this junction will be L junction. Again, this junction will be L junction. Okay. Now again, this junction will be L junction. This junction will be L junction, whereas this particular junction will be a T junction. Okay, दोन walls तुमचे जे आहे, okay, three walls are meeting, therefore this will be T junction. Again, this will be the again T junction. Again T form तुमचा होत आहे. Okay, परत T form होत आहे. So again this will be the T junction. Next, again this will be your T junction. Again इथं T form होत आहे तुमचा, त्यामुळे again this will be your T junction. This particular junction will be your L junction. Okay, L form होत आहे तुमचा, त्यामुळे L junction. Again this will be your L junction. L form होत आहे. परत इथं तुमचा T form होत असल्यामुळे परत this will be your T junction. इथं again T form होत असल्यामुळे this will be your T junction. Okay, again at this last परत इथं तुमचा L form होत असल्यामुळे L junction. So number of T junctions will be 1 2 3 4. Okay, so number of T junctions will be 1, then second, then third, and then fourth. Okay. आधीच मी तुम्हाला सांगितलं प्रत्येक टी जंक्शन कन्सिडर करताना प्रत्येक जंक्शन कन्सिडर करा आणि जिथे टी फॉर्म होतो आहे तो जंक्शन कन्सिडर करायचा. पण डायरेक्टली फक्त रेफर नको करत चला. ओके. जसं टी जंक्शन न पाहता प्रत्येक जंक्शन फाइंड आउट करत चला, त्यानंतर मग टी जंक्शन फाइंड आउट करा. सो नंबर ऑफ टी जंक्शन विल बी 4. ओके. सो कॅल्क्युलेटिंग अवर फर्स्ट क्वांटिटी, दॅट इज earthwork and foundation. Okay. Okay, earthwork and foundation.
So calculating the first quantity, earthwork in foundation. So first, net centerline length for the main wall. Okay, net centerline length for the main wall. Now, the net total centerline length for the main wall was 40.4 meter minus n, that is number of T junction, multiplied by the half width of the item. Width of the item is 0.9 meter. Okay, for the excavation, the width of the item is, आपण कालच बघितलं, width of the item is 0.9 and height is again 0.9, that is 0.1 plus 0.6 plus 0.2. त्यामुळे तुमची हाईट जी आहे ती 0.9 आहे. ओके, फॉर द secondary walls or the front wall and the wall, the sorry, the width is 0.6 and height is 0.42. Again, 4 multiplied by half width of the item, that is 0.9 multiplied by, sorry, 0.9 divided by 2, that will give us 0.45. So calculate the length of the net centerline length for the main wall. Again, for the front veranda wall. Okay, again, for the front veranda wall, this particular wall, okay, ही जी जिथे connect होता है to the sorry, to the main wall. Okay, त्या जंक्शनला आपल्याला डिटेक्ट करावं लागेल half width of the particular whatever the item of the work coinciding with the level of the particular item of work in the secondary wall. Okay, so इथं again deducting the half of the 0.45, that is the half of the, sorry, half of the 0.9, that is 0.45, one time for this particular junction and the second time for the this particular junction. Similarly for this particular wall. Okay, back veranda wall, again deducting the half of the particular 0.9 for this particular junction, and again half of the, again half of the 0.9 for this particular junction. Okay, so the net center line length for the front veranda will be 5.8 minus 0.45 minus 4.45, and net center line length for the back veranda again will be total center line length, that is 7.9 minus 0.45 minus 0.45. Calculate the length of the particular item of the work. Okay, we already have the height. तुमची height and width तुम्हाला माहितीच आहे. For the front veranda and back veranda, that is 0.2 wall. The foundation, sorry, the earthworking foundation will be of the breadth 0.6 and height 0.42. Okay, so calculate the length of the net centerline length for the earthworking foundation for the main wall, front veranda, and the back veranda. Okay, so the length are 38.6 meter. Okay, and then 4.9 meter and then 7 meter. Okay, again calculate the quantity for each item of the work, also the total quantity. ओके, कॅल्क्युलेशन सोबतच जसं आपण हे जे काही प्रिव्हियस आपण कुठून कॅल्क्युलेशन केलं हे सुद्धा लक्षात घ्या. ओके, डू नॉट जस्ट focus on this particular calculation. Okay, also understand how we are calculating this particular length of the wall. Okay, how we are calculating the height and the width. Okay, बाकी तुमचं calculation, that is the easy part, but how you are going to calculate the center line, net center line length, okay, you should know that particular concept behind that. Okay, also find out the total quantity.
So the quantities are 31.266, 1.2348, and 1.764. Calculate the total quantity of the earthwork in foundation. And cross verify it with the long wall short wall numerical. Okay, long wall short wall method ने जसा आपण calculate केलं cross verify total cross verify the total quantity with the long wall short wall method. Same येते का आपली? It should be same. Okay, remember that whether you are using the long wall short wall method or center line method, whether you are using the whether you are considering the long vertical walls as the horizontal walls as the long wall and vertical walls as the short wall, or horizontal walls as the long wall and vertical walls as the short wall, sorry, horizontal walls as the short wall and vertical walls as the long wall, कसंही तुम्ही कॅल्क्युलेशन करा, द क्वांटिटी विल बी सेम. ओके, एवढं लक्षात घ्या. जर तुमची क्वांटिटी वेगवेगळ्या मेथडने वेगवेगळी येत असेल, देन देयर इज अ मिस्टेक इन युअर कॅल्क्युलेशन. ओके, कसंही कॅल्क्युलेशन करा, कुठूनही काहीही कन्सिडर करा तुम्ही, the final quantity will be same for all of the method. Okay, if you do not make any mistake in the calculation. Okay. So the total quantity is 34.264 264 2648. Okay, 34.2648. लॉन्ग वॉल ची किती होती आपली? लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल नुसार 30 होती का वेगळी होती, डिफरंट होती? ऍज पर द लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल न्यूमेरिकल. Okay, so the total quantity is 34.2684. The same quantity was in the calculation of the long wall short wall method. Earthwork in foundation बघा आपण इथे केलेलं होतं. As per the long wall short wall method, the quantity again was 34.2648. Okay, so remember that whether it is the long wall short wall method or the center line method, the final quantity will always be same. Okay. Next quantity UCR in the foundation. Again, first calculating UCR for the main walls. Okay, आधी मेन वॉल साठी आपण कॅल्क्युलेट करून घेणार. Okay, as we know, UCR for the main walls and the secondary walls are different at the different height. Okay, so therefore, calculating the UCR for the main walls. Okay, that is width, 0.7 width and 0.5 width. Okay, then calculating the UCR for the 0.4 wall, 0.4 width. Okay, for the secondary wall. Okay, so first main wall साठी तुमचे कॅल्क्युलेशनचा काही प्रॉब्लेम नाही. Okay, for the main wall, again the quantity will be net center line length minus 4, that is number of T-junction, multiplied by the half width of the item. Width of the item for the first step is 0.7 and for the second step is 0.5, and height तर तुम्ही आपण calculate केली जाए. Okay, 0.6, 0.7. Okay, so calculating the net center line length for the main wall for the UCR in foundation, that is gross length 14.4 minus 4 multiplied by 0.35, that is half of the 0.7. Then again for the second step, it will be 14.4, that is gross length minus number of T-junction multiplied by half width of the item, that is 0.25. Okay, so 14.4 in bracket 4 multiplied by 0.25, that is half width of the width of the item, that is 0.5. Okay, and 4 is the number of T-junctions. So again calculate the length and the quantity. Again, cross verify this quantity with our quantity in the long wall short wall method. Remember that the center line method is way much easier and the short method for calculation of the quantities in the
various item of the work, but remember that in the case of the practical cases, okay, most of the time long wall short wall method is preferred. Okay. पीडब्ल्यूडी मध्ये जर तुम्ही गेलात तर पीडब्ल्यूडी मेथड म्हणता, लॉंग वॉल शॉर्ट वॉलला पीडब्ल्यूडी मेथड म्हणतात. सो इवन जरी शॉर्ट मध्ये तुमचं काम होत असतं सेंटर लाईन मेथडने, तरी सुद्धा लॉंग वॉल शॉर्ट वॉल मेथड प्रिफर केली जाते इन केस ऑफ द प्रॅक्टिकल केसेस. ओके, तर दोघांचं कॉम्बिनेशन युज केलं जातं. ओके, फक्त सेंटर लाईन मेथड कुठेही युज केली जात नाही. खूप छोटा प्रोजेक्ट असेल तुमचा, इन दॅट केस द ओनली सेंटर लाईन मेथड इज युज. Similar way, the as you from the bottom to the top, okay, PCC पासून excavation पासून PCC पासून जसं तुम्ही वरती जाणार, UCR masonry first, UCR masonry second, then the brick wall, the length, net center line length will increase. Okay, जसं आपलं in case of the long wall short wall in case of the long wall short wall method, the long wall जी काही तुमची नेट लॉंग वॉल लेंथ असेल ती कमी कमी होत जाते, आणि जसं शॉर्ट वॉल लेंथ ती इन्क्रीज होत जाते. सिमिलरली इन केस ऑफ द total center line length, the net center line length will increase as you go above. Okay, जसं तुम्ही वर येत जाणार तसं तुमची जी काही net center line length आहे will be increase. Okay, so in this case suppose तुमची first step मध्ये जी particular net length होती that was 39 मीटर. ओके, इथे तुमची येते 39 मीटर, अँड ऍज यू गो अबाव म्हणजे जसं तुम्ही वरती जाणार. ओके, फर्स्ट स्टेपला जेव्हा कन्सिडर केली दॅट वॉज 39 मीटर, अँड यू ऍज यू कन्सिडर द टोटल नेट सेंटर लाईन लेंथ फॉर द सेकंड स्टेप इट इज 39.4. त्यामुळे हे लक्षात घेत चला, हे एक थंब रूल म्हणून आपण युज करू शकतो. ते तुम्हाला एक्झाम मध्ये समजायला हवं की ह्याच्यापेक्षा जास्त ती आला पाहिजे. जर ती म्हणजे कॅल्क्युलेशन मध्ये तुमचा 0.5च्या ऐवजी काही दुसरे अमाऊंट टाकली, तुम्हाला लगेच समजून येते की नाही ही क्वांटिटी चुकीची आहे. ओके. So the length are again 16.38 and 13.79. Okay, 16.38 and 13.79. Again, UCR masonry. Okay, UCR masonry in foundation for the main wall. Again, the same quantity was there, 16.38 and 13.79. Okay. Again, बघा same quantity it is. Just remember this particular point. So next, calculating the UCR masonry in the plinth and foundation for the secondary wall or 0.2 meter wall. Okay, 0.2 meter width wall. Okay. So first calculating the for first step. Again, जसं आपण त्याच्यामध्ये दोन स्टेप आपण डिवाइड केलं. Similarly, dividing this particular UCR masonry in the secondary wall in the two steps. Okay. Dividing this particular in the two step. Okay, first will be the one which is coinciding with the 0.7 thickness UCR masonry of the main wall, and second will be which is coinciding with the 0.5 thickness UCR masonry of the main wall. Okay, and दोघांमध्ये जे काही deduction असेल that will be different. So for first step, okay, for the first step we are going to deduct the half of the 0.7 in case of the total center line length. Okay, net center line length we are going to deduct the half of the 0.7 for the connection with the main wall, and for the other second above other second half. Okay, for the another second step. Okay, second step साठी आपण काय करणार, we will deduct the half of the 0.5 wall. Okay, we are going to deduct the half of the 0.5, that is 0.25 for the all of the connection with the main wall. Okay,
रिमेंबर दिस पर्टिक्युलर पॉईंट. अशा प्रकारचे एक्झाम्पल तुम्हाला फायनल एक्झाम मध्ये येते. त्यावेळेस पर्टिक्युलर लेवल ऑफ द veranda wall and level of the main wall is different, so you have to consider the level which coincide with um, the level of the particular item of work which coincide with the secondary wall and the main wall. Okay, so again UCR masonry in the plinth and foundation for the step one means in which the particular 0.7 meter UCR masonry is coinciding with our particular UCR masonry in the secondary wall. So we are going to deduct 0.35. Okay, that is half of the 0.7 from the particular net center line length. Okay, so for the front veranda, the net center line length will be 5.8, that is gross center line length, minus 0.35 minus 0.35. Okay, for front veranda, there were two junctions with the main wall. Okay, there were two junctions for the main wall. Therefore, deducting two times 0.35, again 0.35, 0.35, that is half of the 0.7. Similarly, for the back veranda, again there were two junctions with the main wall. Okay, again there were two junctions for the main wall. Therefore, again deducting 0.35 and 0.35. So calculate the net center line length for the step one. Okay, also the quantity. So net center line length for the UCR masonry for the step one, for the front veranda is 5.1 and back veranda it is 7.2 meter. Okay, so calculate the quantities. The quantities are 0.408 and 0.576 meter cube. Okay, remember to इथं नाही mention केलं तरी चालेल पण remember to mention the unit in case of in the exam. Okay, exam किंवा जवाब केव्हा तुम्ही solve केला तेव्हा unit mention करत चला. Okay, now that was for the first 0.408 and 0.576 meter cube. Okay, that was for the first step, which was coinciding with the zero point 0.7. Now the second step, that is यामध्ये step नाही आहे, but we are classified that particular plinth in the various steps depending upon what which the coincidence with the main wall item of the work. Okay, so again deducting the zero point 0.5 for the second step. Okay, so again. Again, for the second step, it will be 5.8 instead of the 0.35. Now we are that is half of the zero point 0.7. Here we are deducting the 0.25, that is half of the zero point 0.5. Okay. So again, for the front veranda, the net central length will be 5.8 minus 0.25 minus 0.25, that is half of the zero point 0.5. Okay. Again, back veranda will be again deducting the 0.25, 0.25. Okay. Two for the two junctions with the main wall. Okay. So again, calculate the length for the step second for the front veranda and back veranda quantity, and also calculate the total quantity. Okay. For the UCR masonry step from one foundation means the particular portion of the UCR masonry which is coinciding with the zero point 0.7 meter width of the main wall is 0.40 width and 0.576. Whereas for the second step means the particular portion of the UCR masonry for the secondary wall which is coinciding with the level of the zero point 0.4 meter, sorry, 0.5 meter width of the UCR masonry of the main wall.
So the length are 5.3 meter and 7.4 meter per step second. And the quantities are 1.484 and 2.02 2.072. Also calculate the total quantity. Okay, we will again cross verify it with the long wall short wall quantity. Okay, quantity as per the long wall short wall method. Okay, the quantity is 4.54 meter cube. Okay, so again, I think it is similar. Okay, I just want to say my what say. Okay, the quantity was again same, that is 4.547. Okay, आता again इथं तुमचं bigger calculation असल्यामुळे 0.007 चा फरक पडला. Still the quantity is same, that is 4.54 meter cube. Okay. Okay. Now next quantity brickwork. Okay, so spelling mistake. It's spelling mistake अशी तर ignore करत चला. Okay. Brickwork in superstructure. Brickwork in superstructure again for the main wall. Okay. Now remember this. Okay, this is the part. This was the particular plan for your. This was the particular plan for your develop plan for particular building. Okay. Now as you can view the particular plan, you can see that this particular main walls are only there. Okay, for the veranda walls there are no walls. Okay, तिथं कोणत्याही प्रकारचे walls नाहीत. Okay, instead there are the columns are there. Okay, जर तुम्ही प्रॉपरली बघितलं तर वरांडासाठी किंवा कोणत्याही प्रकारचे वॉल नाही. ओके, इफ यू आर शोइंग द पर्टिक्युलर वॉल इन द डेव्हलप प्लॅन, देन there should be two lines are there. Okay, जसं आपलं previous example मध्ये होतं, but here instead of the two lines there are only a square section is given, that is showing. Okay, that is representing the column at that particular level. Okay, and this particular straight wall is showing the slab or the end of the particular column. Okay, so again while calculating the brick work, okay, there is a हा जो काही सेक्शन असेल तुम्हाला तिथे ऑलरेडी ऍक्च्युली मेन्शन केलेलं असेल, तरी सुद्धा जर तुम्हाला मेन्शन केलेलं नसेल असा सेक्शन असेल, सेक्शन मध्ये तुम्हाला आता इथं लाईन्स वगैरे आपण प्रोव्हाइड करतो. ओके, जे काही तुमचं हॅचिंग वगैरे असेल फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर हॅच कॅन क्लिअरली clearly identify the particular masonry is UCR masonry or the brickwork masonry or the PCC masonry. Okay, but if in some case if that particular hatching is not given, then view the particular developed plan. Okay, इथं आता clearly तुमचे एक एक columns दिलेले आहेत, means up to the particular plinth level. Okay, up to the particular plinth level, brickwork will be there and the PCC will be there and UCR masonry will be there. About that there will be no brickwork, only the this particular section will be of the column section. Okay, हे लक्षात ठेवा, जर तुमचा पर्टिक्युलर प्लॅन मध्ये जर तुम्हाला फक्त कॉलम दिलेले असतील, हे मॅक्सिमम वरांडाच्या याच्या प्रॉब्लेम मध्ये होते. ओके, केस ऑफ द वरांडा वी प्रोव्हाइड द कॉलम्स इन्स्टेड ऑफ द प्रोव्हाइडिंग अ स्ट्रेट वॉल. ओके, पूर्ण वॉल प्रोव्हाइड करण्यापेक्षा कॉलम करता. सो देअरफॉर व्हाईल कॅल्क्युलेटिंग द ब्रिक वर्क, वी ओनली हॅव टू कॅल्क्युलेट द ब्रिक वर्क इन सुपरस्ट्रक्चर फॉर दिस मेन बिल्डिंग. ओके, there will be no issue for the uh, there will be no quantity for the back veranda or the front veranda. Okay, so calculating the brickwork for the main walls or the calculating the brickwork in the superstructure. Again, we have total length as 40.4 meter minus 4 multiplied by 0.3. 0.3 will be the
width of the particular item. So 0.4 minus 4 multiplied by 0.3, that will give us the net length of the particular brickwork. Okay, brickwork in superstructure. Net center line length for the brickwork in superstructure. Height is 3.6. Okay, height will be again shown in the particular plan, that is 3.6 meter. So calculate the net center line length for the brickwork. 39.2. also calculate the quantity. Okay, इथे आपल्याला क्रॉस व्हेरीफाय करायला काही नाही, त्यामुळे तुमच्यामध्येच करा. ओके, 42.336 meter cube. Okay, okay. (42.336 meter cube). Now first, then the net, it will be the gross quantity for the brickwork. Now calculating the deduction so that we will get the net quantity of the brickwork. Again, for the all of the openings, deduction will be there. Okay, continue opening as per the rules of deduction for the brickwork. We have whatever the if the particular if the particular opening has a area less than cross sectional area less than the 0.1 meter, then we are not going to increase that we are not going to deduct that particular quantity from the gross quantity. But here all of the particular quantities or all of the openings are greater than the 0.1 meter, and also there are the lintels will be there, so lintel will be of the higher than the 0.1 meter. Okay, 0.1 meter width, so therefore सॉरी 0.1 मीटर डेप्थ, therefore जे काही सर्व ओपनिंग आहे ते सर्व आपल्याला डिडक्ट करायचे. ओके, सो अगेन deduction will be first door openings. Okay, all of the door openings will be there. D1 will be 1. Okay, D1 तुमचा 1 आहे, D2 तुमचा 1 आहे, D3 जे आहे तुमचे D3 will be number of D3 will be 3, W1 will be 1. Okay, and W2 will be again 2. Okay, W1 to W2 2. Okay, also in addition to this, the deduction for the lintels will be there. Okay, आता इथे lintel तुम्हाला दिलेलं नाही, पण lintel आपण 0.12 ची consider करू. Okay, consider the lintel as a 0.12 meter. Okay, so again that will be your second calculation. Okay, in brickwork we provide the two deductions. First will be for the opening and second will be for the lintels over the opening. Okay, lintels over the opening. ओके, सो याच्यामध्ये 0.12 चे आपण लिंटेल अज्युम करू. ओके, ऍक्च्युअली तुम्हाला गिव्हन असेल 0.12 ची कितीची. रिमेंबर दॅट दिस ऑफसेट विल बी इक्वल्स टू द डेप्थ ऑफ द पर्टिक्युलर लिंटेल. ओके, so if we are considering the depth as a 0.12, then the offset will be 0.12 on the one side and 0.12 on the other side. So for the D1, suppose for the D1, the length of the particular lintel, the length of the particular lintel will be 1.5 plus 0.12 plus 0.12, that is 1.74. Okay, हे दोन कॅल्क्युलेटिंग झालं. देन नेक्स्ट इज now for the this particular veranda. Okay, as we know there are no beam sections in this particular load bearing structure. Okay, याच्यामध्ये कोणतेही beam section नसतात. Therefore समजा ही जी की particular wall आहे. Okay, this particular slab is sorry this particular slab at this particular side, this particular slab is supported by those columns. Okay, हे आपण assume केलं because those columns are provided to support this particular column. Now for the this particular side, okay, there is no support to the particular column. Okay, particular slab जर आपण particular slab ला जर आपण बीम प्रोव्हाइड केलेलं असते तर आपल्याला पूर्ण वॉल मध्ये पर्टिक्युलर स्लॅब देण्याची गरज नसते. ओके, फक्त इथपर्यंत जर तुम्ही स्लॅब टाकला असता आणि बीम जर असते तुमचे, then there was no need to provide the particular
slab in between the particular walls. But now, as we have to provide a support to this particular slab on the other side also, therefore हा जो काही स्लॅब असेल तो तुमचा पूर्ण इथपर्यंत असेल. ओके, in the particular wall. Therefore, we have to deduct that particular quantity. Okay, suppose ही तुमची मेन वॉल आहे. ओके, this is main wall. Here is your secondary wall. Okay, now we have to provide this particular slab up to this particular length. Okay, असा आपल्याला स्लॅब प्रोव्हाइड करावा लागेल. त्यामुळे हा जो काही पर्टिक्युलर वॉल आहे त्याच्यामध्ये पूर्ण स्लॅब होईल तुमचा. ओके, सेकंडरी वॉलचा जो काही स्लॅब असेल, so we have to deduct this particular slab from the net quantity, from the gross quantity of this brickwork. Okay, this will be your uh, additional deduction in the particular brickwork. Okay, in case of the veranda. Okay, जर वरांडा प्रोव्हाइड केलेला असतील आणि इथं जर तुमचं फक्त स्लॅब, जरी तिथे तुमची वॉल जरी असली तरी सुद्धा तुम्हाला इथं जे काही सपोर्ट म्हणून प्रोव्हाइड करावं लागेल. ओके, दिस विल बी क्लॅरिफाईड इन द सेक्शन. ओके, आपल्याला सेक्शन नाही पण सेक्शन मध्ये तुम्हाला दिलेलं असेल. ओके, इन सम ऑफ द केसेस द पर्टिक्युलर स्लॅब विल बी ओनली सपोर्टेड टू द हाफ लेंथ. ओके, फक्त हाफ वेड पर्यंतच तुम्हाला कधी कधी सपोर्ट केलेला असेल. ओके, इन्स्टेड ऑफ द फुल लेंथ it will be only supported up to the half width of the particular wall. ओके, किंवा काहीतरी 0.1 मीटर असं काहीतरी जे विड्थ पर्यंत जो काही असेल तो सपोर्ट दिलेला असेल. दिस विल बी क्लेरिफाईड इन द सेक्शन जो दिलेला असेल त्याच्यामध्ये तुमचं तुम्हाला ते दिसेलच. इथं आपल्याकडे सेक्शन नाही, सॉरी अबाउट दॅट. ओके, so we are assuming that the particular slab is provided throughout the offset to the particular slab or the support to the particular slab will be provided throughout the wall width. Therefore, we have to deduct that particular wall width from the quantity. Okay, from the gross quantity of the brickwork. Okay, so first we already have the net center line length. Okay, ही particular नेट सेंटर लाईन लेन आपल्याकडे आहे, त्याचबरोबर ही सुद्धा आपल्याकडे आहे. ओके, this particular net center line length is there as well as this particular center line length is there. So multiplying that particular net center line length with the width of the item, that is 0.3 is your width of the particular wall, that will give us this particular area. Then multiplying with the thickness of the particular slab, we can get the total quantity of the deductions. Okay, again for particular deduction. Okay, इथं आपण जी particular center to center line, this center to center line distance was considering calculated considering the 0.2 meter wall. Okay, तो इथं आपण फक्त 0.1 मायनस केले होते. इथून जे काही टोटल सेंटर लाईन लेन आले त्याच्याबद्दल फक्त 0.1 मायनस केले होते. बट इन केस ऑफ द कॅल्क्युलेशन ऑफ द नेट सेंटर लाईन लेंथ फॉर दिस 0.13 वॉल, वी हॅव टू डिडक्ट द 0.15 हाफ विड्थ ऑफ दिस पर्टिक्युलर आउटलेट, दिस 0.15. त्यामुळे इथं आपण 0.1 डिडक्ट केले होते आणि इथं आपल्याला 0.15 डिडक्ट करायचे. सो जी काही तुमची नेट सेंटर लाईन लेंथ होती ऑलरेडी त्याच्यामध्ये आपण 0.05 मायनस करणार. सो नेट सेंटर लाईन लेंथ फॉर दिस पर्टिक्युलर वॉल वॉज, सॉरी, सेंटर लाईन, सॉरी, ओके, सेंटर लाईन लेंथ फॉर दिस पर्टिक्युलर शॉर्ट वॉल वॉज 1.75. त्याच्यामध्ये आपण 0.05 मायनस करणार, दॅट विल बी 1.7. ओके, सो so the deduction for the slabs will be first center line length. Okay, plus 1.75 minus 0.5, that will be second center line length. Okay, म्हणजे तुम्हाला टोटल सेंटर लाईन लेंथ फाइंड आउट करायची आहे. सो वी हॅव टू कॅल्क्युलेट दिस पर्टिक्युलर लेंथ. हा एवढा एरिया आपल्याला कॅल्क्युलेट करायचा आहे. सेंटर लाईन लेंथ तुम्हाला फाइंड आउट करायची. ही तुमच्याकडे सेंटर लाईन लेंथ आहे, दॅट इज 4 मीटर. This center line is 1.75 meter minus 0.05 for this difference in this main wall and the secondary wall. Sorry, secondary wall and the main wall. Okay, that will give us this particular center line length. And by multiplying that particular center line length with the width, will give us the area of this particular slab, and multiplying with the height of that particular slab, that is 0.1, that will give us the deduction for the quantities. Okay,
it will be similar for this particular wall. Okay, याच्यासाठी सुद्धा ते सिमिलरच असेल. इथे सुद्धा तुमचे 1.7 विल बी देअर आणि ही तुमची आपण ऑलरेडी कॅल्क्युलेट केलेली आहे. ओके. सो फर्स्ट ब्रिक वर्क इन सुपरस्ट्रक्चर मेन वॉलची क्वांटिटी किती आली 42.3666. सो डिडक्शन फॉर द डिडक्शन the length of the particular doors and windows is given. Okay, door and window ची size तुम्हाला दिलेली आहे. Okay, width will be 0.3, that is the width of the particular wall. Okay, calculate all of these quantities. Okay, the deduction for the doors and windows is 0.946, 0.756, 1.89, 2.016, 1.728. Okay, those are the deduction for the opening. Now deduction for the lintels or this opening. Okay, deduction for the lintels or that particular opening. Deduction of the lintel over that particular opening. Okay, लिंटेल आपण 0.12 ची अझूम केलेली आहे, ती तुम्हाला दिलेली असेल. ओके, इथं वेळ जी आहे ते 0.12 ने अझूम केली, पण ती पर्टिक्युलर सेक्शन मध्ये दिलेली असेल. ओके, इथे सेक्शन नाही आपल्याकडे. 0.945, 0.756, 1.89, 2.016 and 1.78. Okay, now for again for the lintel, calculate the length. Okay, length तुम्हाला already दिलेली आहे. Okay, as I said, the length will be, okay, the length of the particular lintel will be the total length of the particular door. That was, suppose for the deep one it was 1.5, then adding the offset. Okay, offset on the both side, the width of the offset will be similar to the depth of the particular lintel. Okay, so याच्या 0.12 means 0.24 प्रत्येक ठिकाणी तुम्हाला ऍड करायचे. ओके, for D1, for D2, for D3 and for W3. ओके, प्रत्येक ठिकाणी तुम्हाला 0.24 ऍड करायचे. So 1.5 plus 0.24, 1.2 plus 0.24, 1 plus 0.24, 2.1 plus 0.24 and 1.2 plus 0.24. Okay, remember this particular interaction. Okay, कसं करतो आपण. Okay, length of the lintel. So again, calculate the deductions for the lintels.
Okay, so the quantities for the linters are 0.0626, 0.0518, and 0.1318, 0.168, and 0.155. Okay. Now calculating the deduction in slab as we have already considered. Okay. For the front over and the deduction for the slab will be L, that is center to center line length. Okay. Calculating the total center line length. Okay. As we have considered 1.75 is for the considering the point 2 wall. So for considering the point 3 wall, we are deducting the 0.05. Okay. Again, length center line length for the front वरांडा आणि back वरांडा find out करा. Okay. Then multiply with the इथं 0.2 आपण घेतलेला आहे. I think याच्यामध्ये 0.1 आहे. Okay. Case of the section it is 0.1. So instead of taking 0.1 to this 0.1 घ्या. Okay. The section is a 0.1. So therefore consider it as a 0.1 instead of 0.2. इथं 0.1 घ्या फक्त. Calculate reduction for the slab and also calculate the net quantity of the brickwork by deducting all of those deductions. Point 171 and 0.2355. Okay. Calculate the net quantity of the brickwork. Okay, so the net quantity is 34.0243. Okay, cross verify it. 34.0243 net quantity. Okay, I have not calculated the particular quantity, so cross verify it. Okay, बरोबर आहे का नाही? Okay. So from the next lecture, we will start the new topic. Okay, if I have a detailed estimate for the load bearing structure is done. Okay, detailed estimate for the RC structure is not in your particular syllabus for the theory lectures. Okay, for the theory syllabus. Okay, पण प्रॅक्टिकल मध्ये असल्यामुळे आपण तिथे लर्न करणार आहोत. ओके, there is a slight difference in the calculations. Okay, there is not a major difference in the RC calculation and the load bearing calculation. So we are going to see that particular topic. We are going to learn that particular topic in the practicals. Okay. As far as the load bearing wall is concerned, okay, sorry, detailed estimate of the load bearing structure is considered. We have offer. Sorry, we are already covered most of the topics. Okay, जे काही तुमचं डिडक्शन वॉल्स डिफरंट डिडक्शन असतील त्या प्रकारचे ऑलमोस्ट आपण सर्व टॉपिक त्यामध्ये कन्सिडर केलेले आहेत. ओके, वी हॅव टेकन ऑलमोस्ट 4 न्यूमेरिकल्स आय थिंक.
Again, I'm going to provide a detailed assignment to you for this particular load bearing structure. Okay, त्याच्यामध्ये सर्व क्वांटिटीज तुम्हाला फाइंड आउट करायचे आहेत. ओके, एक असाइनमेंट तुम्हाला आज मी देईन किंवा उद्या देईल. ओके, टाइम लिमिट काही प्रॉब्लेम नसेल. ओके, कारण की तुम्हाला स्वतः सॉल्व्ह करून बघायचं आहे की कोणते कोणते पॉईंट तुम्हाला येत जमत नाहीत. ओके, बघा असाइनमेंट सोडवताना स्वतःहून सॉल्व्ह करा, फक्त सबमिट करायची म्हणून सबमिट करू नका. मी तुम्हाला परत परत एकच सांगतोय. ओके, इंटरनल मार्क तुमचे जास्त इम्पॉर्टंट नाही आहेत तुमचं, की तुम्ही काय करत आहात, तुम्हाला अंडरस्टँड होते आहे का नाही, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. सो आय एम गोइंग टू प्रोव्हाइड यू द असाइनमेंट फॉर दिस पर्टिक्युलर होल लोड लोड बेरिंग स्ट्रक्चर. ओके, पूर्ण तुमचं थ्री रूमचा आपण मल्टी स्टोरी रूमचं एक लोड बेरिंग पूर्ण एक्झाम्पल घेऊ. त्यामध्ये सर्व आयटम ऑफ वर्क तुम्हाला फाइंड आउट करायचे ऍज पर द लोड बेरिंग दोघी लोड बेरिंग सॉरी लॉंग वॉल शॉर्ट वॉल एज वेल एज द सेंटर लाईन मेथड दोघांनी तुम्हाला पर्टिक्युलर आयटम वर्क सॉल्व्ह करायचे. ओके, दॅट विल बी फॉर युअर प्रॅक्टिस पर्पज. ओके, जर तुम्हाला तिथं सॉल्व्ह करताना जर काही प्रॉब्लेम येत असेल देन यू कॅन व्ह्यू द थेरी लेक्चर्स. ओके, आय ऑलरेडी पोस्टेड द लिंक फॉर द इच थेरी लेक्चर. ओके, आणि जर लेक्चर मधून सुद्धा तुम्हाला समजलं नाही तर नक्कीच मला कधीही मेसेज करा. ओके, वी आर गोइंग टू क्लेरिफाय असो यू कॅन असो ऑल दट पर्टिक्युलर डाउट इन द practical also. Okay, so साठी जो काही असेल वेगवेगळ्या डॉक्टरींसाठी वेगवेगळ्या प्लॅनसाठी जे काही आहे ते कन्सिडर करत चला. ओके, so that will be all for today's lecture. Okay, just remember to practice this particular long wall short wall method. एवढं असेल. Okay,